E exitoso evento di BMX na Streetwise na San Nicolas. E aña aki no ta tin mucho competencia na Streetwise na San Nicolas ya cu a concentra hopi riba drechamento di e pista. E ultimo competencia di aña a tuma lugar fin di siman cu a conta cu un record di participantenan, entre nan coredornan di Corsou. Streetwise 2014 ta bon, jammer genoeg den aña aki nos no a organisa mucho careda mirando nos a dedica hopi na drecha nos pista, tambe di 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 make sure cu nos tin nos statutonan, make sure cu nos ta bezig no solamente cu BMX awoki pero nos ta bezig cu diferente conan den bario, dus e ta bay bira algo grandi pa 2015. Tambe tin hopi planes pa 2015? Si, si, 2015 ta bay ta hopi grandi, dus nos tin diferente, nos a uni cu completamente e bario di Cerro Preto. Dus nos ta bay tin full un sportvereniging Cerro Preto cu ta encera team di softball, team di BMX, team di bolas, nos tin team di mini drag. Dus e ta bay bira un cos hopi grandi den bario y mucho hopi preparacion pa 2005. E evento, nos a bisa e ultimo evento di aña, satisfecho mirando e cantidad di coredor den diferente categoria cu a bin participa? Si, nos tin totalmente cu open class shen inscripcion. I nos tin seis koredó ku a bin di Kòrsou tambe. Dus esei a hasi nos kareda great, e último kareda di aña great. So mira ku hopi mucha chikito ta tumando parti awor na e eventonan ke nos bisa kuater, sinku, seis. Esei ta e bus ku boso mes ta dunando e koredónan? No, korekto. Nos a kuminsá ku un plan ku nos ta bai focus hopi komo un skol. Nos ta desaroyando muchanan chikito. I esaki pa promé biaha nos tin asina hopi koredó den e kategorianan di sinku i seis aña. I esei esei ta un indikashon ku nos tin futuro. I ya, i tin hopi mayornan di e bario tambe ku ta yudando, voluntarionan, i nan yunan tambe ta partisipando, dus esei ta birando algo hopi grandi i hopi great. Esei ta e parti bon, e ayuda ku mester. Sí, klaro, e voluntarionan ta yegando pista, e ayudanan di e sponsornan ta yegando pista, dus mi ta hopi satisfecho ku nos a sera aña, pero 2015 ta bai ta un aña grandi pa nos Club Streetwise, pero tambe pa full e bario aki di Cerro Preto. Cu ta bay tin hopi sorpresa.